Ynghylch y ceffyla, mae lle i bawb, y mawr a'r bach, mae'r ceffyla gwedd yma, mae'r Ponies Shetland yma hefyd, a dwi'n ôl efo Anwen Francis fan hyn i gael golwg, wel, drwy dy lygad di mewn gwirionedd, a gyda dy arbenigedd di, ynde, Anwen, wrth edrych ar y dosbarth yma, pa ddosbarth ydi hwn? I rai bach, so'r miniatures, 2 a 3 blwydd oed. Mae'n ddosbarth mawr ydi? Odi, mae'r Ponies miniatures yma yn fwy poblogaidd bob blwyddyn i gymaru ar standards oedd yn cario'r oedolion. Mae'r rhain yn dieddol o fod yn haws i'w cadw mewn ffordd. A mae nifer o bobl falle hŷn falle ni dangos nhw. Mae'n ddosbarth cryf iawn yma gan ystyried bod y beirniad hefyd yn bridio rai mawr. Reit, felly wrth edrych ar yr rhain yn benodol, am be fydd y beirniad yn chwilio? Bod y poni'n gywir i ddechrau, mae rhaid bod y poni'n gywir achos mae'r cute factor weithiau i gael, ond mae rhaid bod y poni'n symud yn iawn, bod y trad, bod y coes gael ei gosod ar y trad yn gywir, bod y pen yn bert, bod digon o le i'r ysgyfaint a'r galon, a bod nhw'n gywir, a bod chi ddim yn clywed yr clican yma. Mae tipyn o clics yn gallu bod weithiau i'r ponis bach yma. Yn lle mae'r clican yn digwydd? Ar y coesau. A mae'n bwysig bod nhw ddim yn clican. Mae tipyn o bobl yn clican i hunain, treial bod ysgoi, bod y beirniad yn clywed y clican, ynddo fe. Mae tricks of the trade drwy'r amser. Ond na, mae'n bwysig bod nhw'n symud yn iawn, symud yn syth hefyd. Achos mae rhaid chi feddwl, bydd y rhain yn byw ar ynysodd y Shetland, ac a fydden nhw'n gallu byw a bodoli yna. Felly, carnau caled, coesau bach byr, gyda penluniau bach cryf, cynffon wedyn, chi'n gweld ar fan hyn ar cynffon, snowshoot. Felly, amser mae'r eira'n glanio ar eu penolau nhw, mae'r eira'n gallu llithroddi ar y cynffon yn hytrach nag aros na ac oeri'r asgwrn, achos mae'n asgwrn ym mhob cynffon, hanner ffordd i lawr. A os mae'r eira'n mynd ar y cynffon, ar yr asgwrn ei hunan, wedyn maen nhw'n oeri. Felly maen nhw wedi cael ei addasu'n dda ar gyfer y tywydd garw a gwyllt sydd ar ynysodd y Shetland, ynddo fe? Rhyfeddol di yna, Ydi. Oes yna ffafriaeth o safbwynt lliw, ti'n bod, neu un lliw? Pam dwi'n beirniadu, dim os ydi pa liw, bod ni'n bridio cyffredin lliw adre a rhai di, ond bod y poni'n gywir. Weithiau mae lliw yn gallu taflu amser chi'n edrych ar y ceffyl yn symud. Mae'n cymryd o bytrymer yn nhw hefyd. Os sylwch chi'r un o'n blaen i fan hyn gyda'r patchyn, mae fe rhyw saddle patch ar ochr y ceffyl. A mae hwnna'n nodwedd bach eitha neis dwi'n credu, yn sefyll mas tymed. Ond bod y poni'n gywir, a bod e'n symud yn gywir ac yn ymddwyn hefyd. Mae'n edrych ar hwn rwan yn fanwl wrth iddo fo fynd oddi wrth y beirniad. Ydy, a mae hon yn wahanol i'r lleill falle. Os sylwch chi, mae tipyn o gnawd ar y poni yma. I fi falle bach gormod o gnawd, ond mae'n eiddfed iawn yn ei hoedran. Bydden ni falle'n disgwyl gwely yn osbarth 4 blwydd oed yn hytrach na 2 a 3, ond mae'n symud eitha da. Mae'n llydan iawn, falle bach rhy llydan, falle sy'n mynd i jwmpo falle a marchog ar ei chefen i bach rhy llydan, ond mae'n ymddwyn yn dda a mae'n mynd yn neis. Mae cyflwr da iawn arni. A dangos y ponis yma, dipyn o gamp yn dydi cadw nhw dan reolaeth a cael y symudiad yna a'r cyd-symud rhwng y perchennog a'r poni. Ydy, achos ni'n ymarfer tipyn adre dan coesau ni, fe bod ni ddim yn amharu gyda symudiad y poni. A mae rai fi chwrthin, achos amser dwi'n dechrau'r tymor cystadlu, dwi'n mas o bwff. Erbyn diwedd y tymor, dwi'n eitha ffit. Wel, dwi'n syni o wylio yn fan hyn heddiw yma, ie, mae gofyn bod yn does. Mae'r cylch yma yn fawr i ystyried maint y poni. Ond na, un diwrnod, fi'n gobeithio bod ni'n ennill yma, ond na'r gamp yn dy fe. Wel, un diwrnod, mi fydde ti'n beirniadu yma hefyd. Gobeithio, dychmygwch. Achos gret. Achos, wyt ti'n gwneud yr arholiadau hyn o bryd? Ydw, blwyddyn nesaf byddai ar y panel, felly byddai'n 10, hollol 10. Mae fel steddfod ydi? Ydy. Be, os ti'n awgrymu ydi pawb ddim yn 10, hollol 10? Na, wedi ddim na, ond byddai i yn hollol 10. Mae'n gythral ym mhob maes yn does o. Diolch Anwen, mae'n ddiddorol iawn edrych ar y gystadleuaeth yma. Drwy dy lygad di, mae'n dipyn o waith beirniadu arni eto swn i'n dyn, does? Drian y ge.